Чөл олох өйбүтүгэр-санаабытыгар чэгиэн турук бэйэбит илиибитигэр. Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэрбит, эйгэ доруобуйаналаах таһаарыта үлэтин саҕалыыр. Доруобуйа харыстабылын министиэристибэтэ биллэрбитинэн, Саха сиригэр бэс ыйын иккис-алтыс күннэригэр оҕо аймах доруобуйатын харыстабылыгар болҕомто ууруллар. Дьиэ кэргэн национальнай бырайыак чэрчитинэн доруобуйа харыстабылын регионнааҕы систиэмэтэ оҕо доруобуйатын харыстабылыгар үгүс тэрээһиннэри номнуо ыытан саҕалаабыта. Ол курдук, оҕоҕо ананар медицина үрдүк таһымнаах көмөтүн көрүҥэ хаҥыыр, неонатальнай скрининг, удьуордуур үгүс ыарыылары сэрэттэн, эмтэниини эрдэттэн саҕалыырга туһуланар. Арктическай медицина ханна да хатыламмат регионнааҕы бырайыак олоххо киирбитэ. Араас хайысхалаах оҕо быраастарын биригээдэлэрэ Арктика бары улуустарынан айаннаан, үгүс элбэх оҕону көрдүлэр-иһиттилэр. Доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолору, ону сэргэ биир саастарыгар диэри оҕолор доруобуйаларын арыаллыыр медицинский помощник бырайыак олоххо киирдэ. Республика үрдүнэн оҕо поликлиникаларын материальнай-техническэй базаларын саҥардыы, аныгы оборудованиенан хааччыйыы, диагностика эмтээһин кыаҕын күүһүрдүү үлэлэрэ үлүскэнник бара тураллар. Онон бүгүн биһиги сайыҥҥы сынньалаҥ кэмигэр оҕолорбут доруобуйаларын бөҕөргөтүү туһунан оҕо доруобуйатын кэтээн көрүү, кини аһылыга, эрэсиимэ, тулалыыр эйгэтэ барыта Бу быһаччы кини доруобуйатыгар оруоллааҕын умнубаккабыт, кэпсэтиэхпит, биһиэхэ оҕо быраастара сүбэлиэхтэрэ. Уонна биэриибит үһүс түһүмэҕэр Улуу Кыайыы аҕыс Ийэ дойдуну көмүскээччи сылларыгар анаммыт республикатааҕы пенсионердар спартакиадаларыгар сайаапка хомуйуу ыытылла турар. Маныаха холобур буолар аҕам саастаахтарбыт спордунан дьарыктанар хаһан даҕаны хойут буолбатах дииллэр. Онон бу туһунан эмиэ биһиги кэпсэтиэхпит. Студиям нөмерин санатабын 8 914 279 22 62 биһигинниин бииргэ буолаар. Студиям маҥнайгы ыалдьытын билиһиннэрэбин. Биһиэхэ ыалдьытты кэллэ Саргана Михайловна Волкова, Саха Республикатын доруобуйатын харыстабыл министерствотын оскуола медицинатыгар сүрүн исписэлииһэ, Дьокуускайдааҕы маҥнайгы нүөмэрдээх поликлиника оҕо доруобуйатын кэтээн көрөр отделение сэбиэдиссэйэ. Үтүө күннэн. Саргана Михайловна. Дэтэн оҕо доруобуйатыгар даҕаны биллэн турар ыарыыны сэрэтии, эрдэттэн сэрэтии олус улахан маҥнайгы соруктар буолаллар буллаа дии. Итиниэхэ дьэ бу оҕо доруобуйатын кэтээн көрөр ханнык ньымалар биһиги республикабитигэр киирэн эрэллэрий? Өрөспүүбүлүкэбит Ил Дарханын уураахтарыттан биир сүрүн уураах оскуолаларга медицинскэй үлэһиттэринэн хааччыйыы буолар. Ол эбэтэр 500-тэн элбэх үөрэнээччилээх оскуолаларга оҕо доруобуйатын кэтээн көрөргө, соһул көмө оҥорорго, профилактическай үлэни ыытарга, тэрийэргэ быраастар, фельдшердэр штаттара көрүллүөхтээхтэр. Билиҥҥи туругунан оҕо уһуйааннара медицинскэй үлэһиттэринэн син хааччыллыылаах буоллахтарына, оскуола оскуолаҕа оҕо доруобуйатын харыстыыр үлэ барбат. Билиҥҥи туругунан медицинскэй тэрилтэттэн биригээдэ быһыытынан быраастар тахханнар ол көмөнү оҥороллор. Ол иһин правительство ити боппуруоска улахан болҕомтону уурда. Онтон Итэттиҥ дии. Оҕо доруобуйатын харыстыырга сүрүн ханнык соруктар туралларый? Уонна бу хайдах кэтээн көрүллүөй? Уонна холобура өскөтүн бу ыарыы булулуннаҕына салгыы бу оҕо эмтэниитэ хайдах? Ото бу Россия доруобуйатын министерствота Ураахтары ырытан уларыйыылары киллэрэн эрэр. Холобура, билигин 822 нүөмэрдээх бирикээһинэн үлэлиир буоллахпытына, күһүҥҥэттэн 213 диэн бирикээс үлэҕэ киирэр. Ол сүрүн ураахпыт буолар оскуолаҕа медицинскэй үлэһиттэр киэннэрэ. Ол онно сиһилии да туох эбээһинэстээхтэрэ, тугу оҥоруохтаахтара, тугу былааннаан да тэрийэн үлэлииллэрэ барыта сиһилии онно суруллар. Уонна күһүҥҥэттэн өссө биир уураах үлэҕэ киириэхтээх 211 нүөмэрдээх, ол 514 нүөмэрдээх бирикээс оннугар Ол онно бу профилактическай кэтээн көрүү да бу оҥоһуллуу хайдах быраабыланан оҥоһуллара ол онно кыратык уларыйыы киирэр. Билиҥҥи туругунан оттон оскуолаҕа Инник эппитим курдук биригээдэлэр баран көрөллөр. Ол оннугар билигин күһүҥҥэттэн оскуолаҕа медицинскэй үлэһиттэр уже сарсыардаттан киэһээҥҥэ дылы олоруохтара ону баҕарабыт. Оҕо доруобуйатын кэтээн көрөргө туох эрэ ыарыы баар буоллаҕына ол онно көмөнү оҥорорго диэн бэйэлэрин балыһаларыгар анаан иин диэн ыытарга да кэтээн көрөргө барытыгар ити хайыныллыахтаах. Ото үлэ барыта ол туһугар ыытыллар. Ол билигин ол оннук оскуолаҕа медицинскэй үлэһиттэрин хааччыйыы ити улахан туохха турар. Билэн туран үөрэх министерствота эмиэ олус Итиэннэ күһүҥҥэттэн оскуолаҕа олор медицинскэй үлэһиттэри олордорбутугар үөрэх салаатын өттүттэн эмиэ улахан үлэ ааһыахтаах. Медицинскэй кабинеттары бэлэмнээһин буолуохтаах. Ол кабинеттары өссө лицензия аһардыахпытын наада. Ол сэлбэх соруктар дии. Сөп. Оны да бу биллэн турар, биэрибитигэр биһиги үрүҥ халаттаах аанньалартан ыйыппакка ыыппаппыт. Бу сайын кэмҥэ дьоҕолорбут доруобуйаларын хайдах бөҕөргөтөбүт диэҥҥэ кэпсэтэбит. Итиниэхэ дьайан бэйэн быраас киһи төрөппүттэргэ, оҕолорго туох ханнык сүбэҕин биэриэҥ этэй? Отой тиэм этэ доруобуйаҕа кыра эрдэттэ эрдэхтэртэн да кыра саастарыттан улахан болҕомто уурдахха киһи сааһын тутар кэмигэр туох баар өттүнэн сайдыылаах, ситиһиилээх, олоххо дьулуурдаах, тардыһыылаах буолар. Ол иһин бэйэм улахан дьоннорго этиэм этэ оҕо саастарыттан оҕо доруобуйаҕа улахан болҕомто уурарга уонна оҕолору харыстыырга. Көрөөччүбүт ыйыппыт, хоруйдаан көрөххө. Оскуолаҕа 500 оҕо иһинэн буоллаҕына фельдшер дуу, быраас дуу маны баһаран биэриэххит да? Аха, 500-тэн 500 оҕо иһинэн оҕо иһинэн фельдшер олорор буолар. Бу уурааҕынан быраас тыһыынчаттан элбэх оҕолоох оскуолаларга көрүллэр. Туһаланар. Так, онтон аҕыйах буоллаҕына фельдшердэр олороллор. Сөп. Махтанабыт. Көрөөччүбүт бэйэтигэр туһалаах иһитиннэриини ылбыта буолуо диэн эрэнэххэйиҥ. Уонна Саглана Михайловна мунньахха сыргын билэбит. Махтанабыт быыс булан кэлэҥҥин биһиэхэ ыалдьыттаабыккар үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Көрсөххө диэри. Аха, махтал. Нельзя купаться там, где нет благоустроенных пляжей. Под водой могут находиться опасные предметы и мусор. Опасно нырять с пирса, там может быть мелко. Опасно купаться там, где ходят катера и лодки. Будь осторожен на воде и помни про безопасность. Во время грома и молнии нельзя стоять около металлических конструкций и тем более прикасаться к ним. В грозу опасно находиться возле водоемов. Не купайся и отойди от берега. Не разговаривай по мобильному телефону во время грома и молнии. Гроза – это не страшно, если соблюдать правила безопасности. Киһи доруобуйатын туруга, иммунитета бу быһаччы куртах оһоҕос үлэтин кытары ситимнээх диэн суруйаллар. Ол курдук аһылык суолта биллэн турар улаатан эрэр эккэсиҥҥэ икки бүк суолталаах. Биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ Наталья Николаевна Иннокентьева, Саха Республикатын доруобуйатын харыстабылын министиэристибэтин сүрүн оҕо гастроэнтеролог бырааһа Михаил Ефимович Николаев аатынан медицина национальнай киинигэр гастроэнтеролог быраас буолар. Үтүө күнүнэн, Наталья Николаевна. Үтүө күнүнэн. Дьэ бу оҕолорбут ортолоругар куртах. оһоҕос чааһыгар үксүн ханнык диагнозтар элбэхтэрий, онуттан эһиги олоруу тугуктар иһитимниигитий? Биһиэхэ отделениебытыгар оттон республикаттан оҕолор бары кэлэллэр буоллаҕа дии. Онон бу бүтэһик ылларга оһоҕос ыарыыта элбээтэ. Куртах ыарыыта иккис миэстэ аһаҕарыйан биэрдэ, оһоҕос ыарыылара бастакы миэстэҕэ таҕыстылар. Инники сылларга, олор тоҕуһун усталарга, икки тыһыынча сылларга куртах ыарыыта элбэх этэ. Бастакы миэстэни этэ, билигин оһоҕос ыарыыта элбээтэ. Ол тугу тиһибэстээҕэ. Биллэн туран аһылыгы кытта. Аһылыкпыт качествота мөлтөөтө, оҕолорбут привычкалара уларыйдылар. Уонна наһаа элбэх омук аһа бэлэм аас кэлбитинэн сибээстээн оҕолор оһоҕосторун үлэтэ мөттөөтө. Оһоҕос үлэтэ мөттөөбүтүнэн сибээстээн биллэн туран иммунная система мөттүүр буоллаҕа дии. Иммунная система киһи иммунная системата аоһун бырыһыана барыта искэ оҥоһуллар киһи очоҕоочу үлэлээбит буоллаҕына иммунката эмиэ мөлтөх буолар. Биллэн турар дии. Вот эти олорбут хомойуох иһин олус элбэхтик эти били минньигэс утахтарынан үлүһүйэллэр. Ааттарын аттабаппыт. Ону холобура бу буортутун өссө төгүл дьэбиһиэхэ чиҥэтэҥин кэпсириҥ буоллар. Минньигэс утахтар оттон биллэн туран оҕолор оҕолоргун туох буоллахтара дии. Оҕолор баҕараллар, оҕолор иһэллэр, аны туран нуучалыы эттэххэ доступный буолла. Ханнык баары маҕаһыыҥҥа киирдэххинэ, касса таһыгар утах арааһа турар, гаастаах, гааһа суох, оннук өҥнөөх, маннык өҥнөөх, аны туран билигин сухой туохтар эмиэ төннөн кэлбиттэр. Онон оҕолорго наһаа элбэҕи инники иһэр оҕолор туох дьаллык буолан курдук хаалар. Били куһаҕан привычкалар, куһаҕан дьаллыктар диэбиппит да, Оннук дьаллык буолан хаалар, оҕо ылларар, тоойутаххына истэҕинэ организмыгар, этигэр-иинигэр, хааныгар саахар тахсар. Саахар тахсан инсулин гормону таһаарар. Инсулин гормон тахсан, бу инсулин гормон куруук үрдүк буоллаҕына, оҕо аппетитин куруук маннык хайыыр, стимуляциялыыр нуучалыы эттэххэ. Оҕо наһаа минньигэһи сиэн баҕарар буолар. Кэлин наһаа элбэхтик өр сиэбит, минньигэһи сиэбит, минньигэс утахтар испит оҕолор извращение вкуса диэн буолар. Астары аһы билээһинэ уларыйан хаалар. Ол быһыытынан кинилэр били оннук минньигэс араһыйыахтарын баараллар. Били Эн буһарбыт хортуоска. Өссө минньигэстэ минньигэскэ наадыйар буолар. Аха, минньигэстэ минньигэскэ, аһыыттан аһыыга, билигин аһыы аһылыктар эмиэ бааллар дии. Оннук аска наадыйар буолар. Тойтаххана бу киһи тылыгар баар рецептордар били мүлүрүйэн хаалаллар. Боростой биһиги эн бисквит буһардаххына минньигэһэ ылыммат. Ылыммат. Просто хаахырдаах хлеб минньигэһэ суох. Эт тем более дии да. Эти иһиирэ эмиэ оҕолор билигин элбэх проблема үөскүүр. Тойтаххына наһаа били маннык приправалаах, тумалаах, туустаах, элбэх баайы араас туохтаах аһыйыыр буоланнар оҕолор боростой ууга буспут халы-махалы эти Иэхтэрин маҕарбаттар. Минньигэһэ суох дииллэр. Онтон хайдах биһиги оҕолорбутун тэйитэбитий? Онно мин санаабар улахан төрөппүт үлэтэ барар. Биһиги быраастар профилактическай үлэни, хэрэтэр үлэни ыытабыт, олорон социальнай ситимнэргэ эмиэ ыытабыт, элбэхтик кэссиибит, олорон оҕону кытта төрөппүт олорор бу дьиэҕэ дии. Төрөппүт бастатан туран бэйэтиттэн аҕалаан атылыһыахтаах. Бу оҕото манныгы аһыырын, сөбүлүүрүн билэр буолан дьиэҕэ хуох буолуохтаах. Наһаа элбэх минньигэс, наһаа элбэх сок. Да? Оҕону кытта, улахан оҕус оҕолору кытта маннык кэпсэтэн биһи маннык күҥҥэ иһиибит, маннык күҥҥэ ол кафеҕа барыахпытын сөп или манна астаныахпытын сөп. Окуман бүгүн маннык этиибит, ирис сиэбит, хортуоска иһиибит оҕоҕо быһааран биэриэххэ наада. Уонна хаамай улахан үлэ билигин ити кыра олордоох ийэлэргэ прикорм киллэрэр хаҕыттан сөп. Ити пищевой поведение диэн нучалыттаха пищевой поведение оҕо прикорм киириэҕиттэн саҕаланар. Аха. Олох эрдэ эбит. Олох эрдэ. Ол аата били улаатан баран брокколи сиир буолуо или улаатан баран моркуобу сиир буолуо индил ханыбытти. Аны кырардааттан иһэбит оҕо улаатан баран эмиэ сиир. Ээ, оннук буолбат. Оччоҕуна били маннык олох аҕыйах ыйдааҕыттан ити амтаннарга үөрэтэ сылдьар. Үөрэтэ сылдьар наада. Онно кыра-кыралаан биллэн туран ынырык элбэх иһэп оҕо дии. Алах кып-кыра кусочектарынан. Бу маны боруобалаа, бу маны иһэн көр. Бу маны иһиэххэ сөп, бу маннык минньигэс диэн боруобалатан уонна били оонньуу курдук буоллаҕына оҕолор ордук интириэһиргииллэр. Алымыстаабат буолла. Алма, аха. Ала били маны сиэ уонна сииликкинэ турбаккын иин диэн оннук туох эмиэ куһаҕан. Ол иһин били оонньуу, көрүлүү кэриэтэ. Бу маны бүгүн оонньуу курдук иэхпит да, бу французтар астара маны иһиэх көрүөххэ, бу японецтар астара маны иһэн көрүөххэ диэн били маннык оонньоон. Оонньуу элеменин киллэрэн. Сөп. Онтон хас сааска диэри холобура диэм ЖКТ диэн буллар булладиттан нууччалыы медицина терминин быһыытынан куртах оһоҕос үлэтин үлэтэ дьэ маннык тугар киирэрий, олоҕор киирэрий диэххэ сөбүй? Төрөөбүт оҕо биир сааһыгар дылы, этэн алта ыйыгар дылы прикорм киирэр дылы кэнчэ үүтүрү буһарар дии иһэ. Онтон буоллаҕына хэттэ ыйтан биһи булгуччу киллэриэхтээхпит прикорм. Хэттэ ыйыгар булгуччу прикорм киирбэтэх оҕо үөһэ уонна нооро хитэрэ хайдыбат. Ол иһин ити прикорм боппуруоһа улахан хытыытык турар билигин. Онно буоллаҕына оҕо иһи хоойо ситэрэ 10, 11, 12 подростковай хаастарга тиийдэхтэринэ биирдэ улахан оҕо курдук улахан киһи курдук аһыахтарын сөп. Ол эрэн наһаа элбэх саахары, наһаа элбэх минньигэс утаҕы оҕо норо тулуйбат. Уонна ити олус бile хоркойдама тастар бааллар де жареный в кляре иинде ону ноор тулуйбат. Олох ноор олох чап-чараас туохтаах настройкалаах диэххэ дуу туох баай орган хаппырыыс баай орган онон били наһаа аһыыр оҕолор переедайдыыр игин оҕолорго нордору ыалдьар аха поджелудочная железа проблемата билигин Оччоҕуна парга ууга духовкаҕа духовкаҕа буспут аһылыктара жар маннык хоркойдоххутун жарылыххытын баҕарар буоллаххытына отой аҕыйахта ыйга биирдэ икки ыйга иккитэ инньэ олох наһаа ый аайы, нэдиэлэ аайы алаадьылыыр эмиэ куһаҕан. Оны хөбүлүүбүт тоҕо Уонна бу көрөөччү ыйытар оскуолаҕа бастакы кылааска үөрэнэр оҕо эмискэ ыйаһана биллибитсэ. Ити холобура инне тугу хөбүлэххэ хөбүй? Ото били бастакы класс биһиэхэ традиционно биллэн турар стресс. Ди стресс оҕо стресстыыр, Онон били аһыыр элбиир. Онно буллаҕына оҕо уойар биричиинэтин, бастакы класска уойар биричиинэтэ диэн бастатан туран ити ити хааска скачок росту буолар. Онон кини элбэҕи аһыын баҕарар. Действительно элбэҕи аһыыр уонна. Онно биһигин биһи куораппыт оҕолорун проблемата аан дойду проблемата хамсаммат буолуу дии. Оҕо хамсаныахтаах. Уонна эһи оҕоҕутугар инник проблема үөскээбит буоллаҕына эндокринолог бырааска көрдөрүөххэ наада, эбэтэр педиатр бырааска, педиатр быраасын аһылыахха сөп. Уонна аһылыгыттан, рационуттан минньигэс аһы хуохханыахха наада. Минньигэс тэҥэ туох барыта кэмпиэт киирэр, минньигэс сок киирэр. Били натуральнай диэн ааттаах коробкалаах соктар киирэллэр. Чупа-чупстар, били маннык кыра шоколадкалар бар онно киирэллэр. Ону эһиги натуральнай айылҕа аһыттан оҥоһуллубут мармелад, пастила, суфле иннэнэр баалар дии. Оннук уларытыахха сөп. Онтон кэлин олох суохханыахха сөп. Оччоно олох биһи күннээҕи үөрүйэхтэригэр киллэрдэҕинэ төһө баҕарар уларытыан сөп буллаадьыбыт да. Онно сайын оҕуруот аһа туох этэй? Отон Ягоды. Билэн турар. Сайын онтон киһи холоро бу төрөппүт быһыытынан долгуйар буллаа дии. Оскуола үөрэх дьылын кэмигэр били үксүн аһыыр аһаабат чэсиирэ халты хайдара били хачыгырас аһылыктарынан иһин дьахтыллар. Итиниэхэ холобура киһи төрөппүт быһыытынан хайдах дьабы тэрийэн сөбүй бу аһылык ситимин оҕотугар? А, итини туохтар российскай Россия учуонайдара этэллэр дии. Биһи оҕолортон олус элбээр диибит. Эн үчүгэйдик үөрэниэхтээххин, эн спортсмен буолуохтааххын, эн поведениеҥ үчүгэй буолуохтаах, ыллыахтааххын, туойуохтааххын, үҥкүүлүөхтээххин дии. Ол эрэн төрөппүттэр аһылыктарын хачыйбаттар. Төрөппүт аһылыгын хачыйыахтаах. Оҕо хассыарда туран оскуолаҕа, үөрэххэ, институкка да бараары турар оҕо бода сарсыарда аһаан баран барыахтаах. Төрөппүт толорутук, толору да аха олох били иҥэмтэлээхтик ол аһасырдаан аһылыгар булгуччу белок бар буолуохтаах, булгуччу сыа бар буолуохтаах, уонна углевода аҕыйах буолуохтаах. Ону хааччыйар буоллахпытына биһи оҕолортон дьиҥнээхтии дьэ туох эрэ результат күүтүөхпүт үсү. Наһаа чэдик эттим дии. Ол аттан төрөппүт сайын эрэ буолбакка, биллэн турар, дьыл түөрт кэмигэр барытыгар, оҕотугар хачыйыахтаах. Хачыйыахтаах. Той тахан төрөппүт оҕотун көрүөхтээх. Көрүөхтээх. Ол ким эрэ ответственноһа буолбатах буоллаҕа дии. Төрөппүт ответственноһа. Билэн турар үчүгэйдик толорутук иҥэмтэлээхтик аһыы сылдьар оҕо үтүө түмүктэр эмиэ көрдөрөр баа буоллаа дии. Онто холобура этиэм киинэ театрыгар иин баран бараммыт этиэ туох ылабытча холобура попкорн иин ылабытчи. Аны попкорн ити ото бастатан туран киинэ театрга күн аайы сылдьыбаккын. Өскөтүн аҕай ыйга биирдэ иккитэ сылдьар буоллаххына ол туохта куттала суох. Ол эрэн попкорну били хөбүлүүр оҕолор бааллар дии куруук сиирин оҕолор тугу өйдүөхтээхтэр очоҕоско киирэн хайтаран хаалан сөп ол иһин элбэх уу иһиэххэ наада кинотеатр кэнниттэн үчүгэйдик уу иһиэххэ наада питьевой режим диэн бар дьон кыччыктаана аха дьэ төһөнү иһиэхтээҕий холор булаатын эрэр оттон стандартнай маннык туохтарга расчет бар биһиэхэ хүрбэ биэс отут миллилитр биир киилэҕэ диэн ол аата уон киилэлээх оҕо минимум биир литрэн иһиэхтээх да уон киилэлээх диэн наһаа кыра оҕо дии наһаа кыра буолаха холобура хүрбэ киилэлээх отут киилэлээх хаҥа улаатан эрэр оҕону ылыахха дии ортотунан 800 миллилитр чисто ууну иһиэхтээх 800 миллилитр примерно да плюс онно чая компота киириэн сөп миинэ киириэн сөп онон оннук расчеттаан төрөппүттэр хүрбэ биэс миллилитр биир киилэҕэ хоттаан оннук үчүгэйдик хоттаан биэриэхтэрин наада хайыҥҥы бириэмэҕэ ону улаханнык кэтиэххэ наада түргэн маайдык оҕо уута тахсан хаалан дэлби тиритэр үүрэр-көтөр или хадар халыҥ баайдык таҥыннардахпытына өр баҕайынаатахпытына оҕо дэлби тиритэн обезвоживание буолуон сөп обезвоживание биллэн туран туох да үчүгэйгэ тиэрдибэт электролиттэр тахсаллар магний тахсар калий тахсар, онон били ис органнар үлэлэрэ кэһиллиэн сөп. Сылаас күннэргэ биллэн турар оннук баа буоллаа дии. Наталья Николаевна бүгүн кэлэн биһиэхэ олус үчүгэйдик сиһилии сэһэргээбиккэр, быһааран биэрбиккэр махтанабыт. Дьоммут Эйгэ доруобуйа таһаарта салҕанар. Самаан сайыммыт эргиллэн кэллэ. Оҕолорбут иллэҥ кэмнэрэ элбээтэ. Биһиэхэ сүбэлии кэллэ Айталина Алексеевна Лазарева, Дьокуускайдааҕы үһүс нүөмэрдээх балыыһа, оҕо доруобуйатын киинин педиатр бырааһа. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Айталина Алексеевна дьабаһаласы биһиэхэ сэһэргээ эрэ дьэ оҕо сааһыттан көрөн кини күннээҕи эрэсиимэ хайдах буолуохтааҕый? Күннээҕи режиммыт оскуола уһуйаан оҕоттон сайын уларыйар. Алын класс оҕолоро, детсад оҕолоро үксүн аһыыр, утуйар, оонньуур өй буоллахтарына, улахан класс оҕолоро үлэлииллэр, дьонноргор көмөлөһөллөр, дьиэ ис-тас үлэтигэр көмөлөһөн, хамнас ахсын үлэлииллэр даҕаны. Ол эрээри күннээҕи тутулбут уларыйан ыһыллан хаалыахтаах. Ол курдук хас күн аайы хас биирдии оҕо наар биир кэмҥэ аһаан, наар биир кэмҥэ утуйан, наар биир кэмҥэ туран сылдьыахтаах. Оннуттан төһө кыалларынан инник буолуохтаах доруобуйабыт айгыраабатын туһугар. Холобур, алын кылаас оҕолоро сэттэ аастарыгар дылы оҕолор сутка 12 чаас утуйуохтаахтар. Интэн балтараа чааһа күнүскү утуйааһыҥҥыт буолар. Онтон аҕыстартан төттөрүгэр дылы холобур оҕолор тоҕус тоҕус он биир чаас утуйуохтаахтар. Он түөттэриттэн үрдүк саастаах оҕолор 80 чаас утуйуохтаахтар. Оччоҕуна эрэ кинилэр организмнара толору восстановись буолан турар. Ол атах бараттан сайын кэллэ, каникул буолла диэн бараммыт оҕо режимин ыһан кээһиэхтаах буолар. Ыһан кээһиэхтаахпыт биир кэм тута сылдьыахтаахпыт. Хонтуруоллаан биэриэхтээх буолахпыт. Уонна да биллэн турар оҕо бу тас эйгэтин кини иллэҥ кэмин дьэ хайдах тэрийэр ордугуй эн бэйэн быраас быһыытынан хайдах көрөҕүн? Тас эйгэтин оттон араас буолар. Оҕо бу хас биирдии оҕо хас биирдии дьиэ кэргэн тугу сөбүлүүрүнэн, туох интэриэстээҕинэн, туохха кыахтааҕынан аһардаллар. Ону холобур, оҕо дэриэбинэҕэ да сынньанан сөп, сынньалаҥ лааҕырга да сынньанан сөп. Ол гынан баран үксүн маннык оҕону кытта бииргэ сынньаныы үчүгэй дии саныыбын. Холобур, бэйэм маннык диэн этим этэ творческай, культурнай өттүн аһайдыыны концерттарга сылдьан, театрдарга сылдьан, мастер-класстарга да, үҥкүүгэ, ырыаҕа да холонон көрүөххэ сөп. Уонна алын кылаас оҕолоро холобур туох таһырдьа сылдьаллара күҥҥэ 2-3-4 чаас буолан сөп ортотунан. Онтон улахан кылаас оҕолоро били дьарыктара элбиир. Спордунан да дьарыктанар оҕолор бааллар, тус үлэлиир да оҕолор бааллар. Ол иһин күҥҥэ кинилэр дьарыктара 4-5 чааска тиийэн сөп. Таһырдьа сылдьан хамсанааһын эттэрин-хааннарын сайыннарыылара. Онно ити творческай өттүнэн эттэххэ ырыа диэтим дии. Онно ити холобур дьиэ кэргэнин дорҕоонноохтук араас кэпсээни хоһоону ааҕыы киэһэтинэн да үҥкүүлээн да буолуон сөп. Онно ити доруобуйаҕа барыта туһалаах. Оннук Оҕо сайдарыгар туһалаах, доруобуйатыгар эмиэ улахан да киһиэхэ туһалаах. Сайын кэм биллэн турар өссө онно тоҕоостоох буолан тахсар буоллаа дии. Онто ти үөн-көйүүр дьэ элбэх. Онно эмиэ дьэ оҕолорбутун хайдах харыстыырбыт ордугуй? Табы хайын биллэрин курдук сылын аайы килиэш элбээн иһэрди. Ол иһин холобур ити паркаҕа, тыаҕа, ойуурга тахсарбытыгар сырдык таҥаһы кэтиэхтээхпит. Онно барыта сабыылаах буолуохтаах. Онно бэйэ-бэйэбитин маннык сотору-сотору көрсөн, бирбиркэлэһэ килиэш баар дуо, суох дуо диэн көрө сылдьыахтаахпыт. Сөп. Онтон холобура төрөппүт били сайын арый бириэмэлээх курдук буолар. Киниэхэ кини хайдар маннык оҕотугар болҕомто ууран, оҕотун доруобуйатыгар болҕомто ууран элбэх специалистарга көрдөрүөн баҕарар. Ини хайдах былаанныырыан сөбөлиэҥ этэ холобура? Аха, ити сайыҥҥы кэм оҕо да иллэҥ, төрөппүт да иллэҥ кэмнэрэ саамай доруобуйаны көрүнэргэ тоҕостоох кэм дии саныыбын. Холобур, биһиги центрбыт көрдөрүүтүнэн тиис алдьаныыта бастакы миэстэҕэ турар. Хас биирдии үһүс оҕо кариестаах. Иккиһинэн оҕо ыйааһынын элбээһинэ буолар. Үсүһүнэн сүрэх тэбиитин кэһиллиитэ буолар. Ол иһин тустаах специалистарга ыччан бу сайын устатыгар көрдөрүнэн, эмтэнэн аһары этилэр диэн сөбүлүүбүн. Бэйэлэрин планнаан аһаа бэйэлэрин тохтор поликлиникаларыгар. Биллэн турар педиатртан хаалыбыт. Педиатртан хаалылар, участковый педиатртан. Тиис эмтэтиитэ чахчы улахан кыһалҕа дии биллэн турар уочараттаах буолааччы. Билигин олус өссө саһылынан барыта били Барыта биир сиргэ через госуслуги хоруттаран баран көрдөрөллөр. Ыраахтан киһи суруйтарыан сөп төһө баҕарар. Онтон уопсайынан бу уонна сайыҥҥы кэм устатыгар оҕолорбут араас оттон эмиэ кутталлар бааллар баҕаллаайбыт да уттан уоттан сырахтаах буолуохтарын наада. Итиниэхэ дьайан эмиэ туох дьин сүбэлэр ким Бастакынан күн отуттан хэрэхтээх буолуохха наада диэм этэ. Сарсыарда уонтан 11-тэн киэһэ түккэ күн саамай суоһаан турар кэмэ. Ити кэмҥэ оҕону өр һырытыннарыттан туттунуохха наада. Сылдьар буоллахха эбэһээт бэргэһэлээх, хэлэппэлээх да, кепкалаах. Уонна эбэһээт уу дьаһдьаха наада, сладкай утах эҥин буолбакка, именно боростой уу. Онно туругуттан көрөн там хөрүккэтэр күлүүк, сөрүүн сири булан сынньатан. Онтон өссө иккиһинэн булаанан уоттан-уттан диэтибитти эрэхтээх буолуу үрдүнэр итини оҕолорго наар хэрэтэ кэпсии сылдьыахха наада көҥүллэммит эрэ сирдэргэ сөтүөлүөхтээхпит холобур дьиэ аттыгар турар кыра бассейннарга да оҕолорбут сөтүөлүү сылдьар буоллахтарына харахпытын арахпакка араарбакка көрө сылдьыахпытын наада то уоттаах уоту баллааны тутуохха тириэрдиэн сөбүн эмиэ оҕолорго этиэххэ наада ордук ити алын кылаас оҕолоругар кинилэргэ барытын тириһини билигин уотунан иин оонньуохтарын сөп Испискэлэйин тэйиччи тутан. Аха, тэйиччи тута сылдьыахха наада. Онна оттон туох оҕо кыра оҕолор истэрэ ыдьар биир сайын. Аха, ол иһин наар били илии сууналларын таһдьаттан сүүрэн киирэн холобур асылын сиэхтэрин сөбүт ини этэ сылдьыахха наада. Фруктабытын чүдүк сууйа сылдьыахха наада. Онно то ас түргэнник буорту болар дии сайын. Итини төрөппүт барыта хонтуруоллуу сылдьыахтаах. Онно туох онно бу суол суолга сэрэхтээх буолуо диэхпин баарабын. Наһаа элбэх оҕо билигин самокаттаах, велосипедтаах, ол иһин оҕолорго суол быраабылатын билиһиннэрэ, кэпсии иһэрэтэ сылдьыахха наада. Хайатар даҕаны дьэ. Сөп. Биир төрөппүт ыйытар, оҕом 15 саастаах справка У086 диэни ким биэрэрий? Диэн. Участковый педиатрдар биэрэллэр. Аха, ол участковый педиатрга тиийэн, миэхэ маннык нүөмэрдээх справка наада. Ну, баалыста биэрэ атту диэн көрдөһөллөр. Сөп. Оны то көрөөччүлэргэ билэн турар баҕа санаалар. Үтүө сынньалаҥы баҕарабын. Чөл буолуҥ, оҕолорбутугар биһи холобур буоларбытын умнумаҥ. Бэйэбит холобурбутунан өрүү көрдөрө, кэпсии быһаара сылдьахтаахпыт дии. Чөл туругу тутуһан. Айтан Алексеевна бүгүн кэлэн биһиэхэ сэһэргээбиккэр махтанабыт. Көрөөччүлэрбит бэйэлэригэр эмиэ олус туһалаах ылыммыттара буолуо. Махтанабыт, көрсөн хайыр. Махтал. Если живешь на высоком этаже, не играй на балконе. Это опасно. Ни в коем случае не опирайся на москитную сетку. Она не выдержит даже самого маленького ребенка. Надя, выходи! Не высовывайся в окно, чтобы что-то разглядеть или кого-то позвать. Никогда не забывай про безопасность, соблюдай эти правила. Цифровые гаджеты – незаменимый атрибут в современном мире, но избыточное взаимодействие с ними наносит ущерб здоровью. Особенно это касается подростков и детей. Например, бесконтрольное сидение за компьютером ухудшает зрение и осанку, способствует гиподинамии и переутомлению, приводит к стрессу и умственному напряжению. Чтобы избежать проблем с ментальным и физическим здоровьем, необходим достаточный сон, физическая активность, живое общение, увлечение вне цифрового пространства и здоровое питание. Следите за своим здоровьем и здоровьем ваших детей. Минздрав утверждает, ты сильнее. Биэрибит салҕанар. Сайын кэмҥэ дьэ оҕолору ордук туохтан харыстыыр сөбүй, кинилэр эйгэлэрин хайдах тэрийэрбит нааданый, биһиэхэ бу медицина психолога сүбэлии кэллэ. Билсэн кэбиһиҥ Мария Дмитриевна Леонтьева, нэһилиэнньэ доруобуйатын уонна ыарыыны сэрэтэр республикатааҕы киин клиническэй психолога, психология наукатын кандидата. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Мария Дмитриевна Ивановна биһиэхэ сэһэргиириҥ буоллар, биллэн турар биһиги төрөппүт быһыытынан бары оҕолорбут тулалыыр эйгэлэрин кинилэр аттыларын чөл, чэгиэн, үтүө оҥоро сатыыр буоллахпыт дии. Ону дьайан бэйэн бу психолог киһи быһыытынан хайдах тэрийэрбитин сүбэлиигиний? Онтон билигин самаан сайыммыт кэллэ. Кыһын устата бары кэтэстибит, оҕолор, төрөппүттэр. Ол иһин буоллаа бу сайыммыт туһалаахтык ааһарын курдук, күһүн хомойбоппутун курдук, эрдэттэн былаанныахха, тирэниниэххэ наада. Онно манна боростуой ньыма баар. Оҕолору кытта бииргэ биэһэн дьыаланы бу хайын устата тугу оҥоруохпутун баҕарабытый диэн испиисэк хоруйуохха сөп. Былаан. Былаан курдук. Ол буолла холобур күнү көрсүү, балыктааһын, дьиэ кэргэнинэн туоха биэһи халгыҥҥа тахсааһын, байдааркаҕа сылдьыы, кыракый да ардахха даже үүрүөх тахсан үүрүөххэ сөп. Ол барыта били оҕону, оҕолору төрөппүттэри настройкалыыр. Онно була бу кэтэспит хайыммытыгар онно били галочка оҥоруохха сөп. Бу маны оҥордубут, бу маны тэрийдибит диэн. Хата наһаа үчүгэй ньыма эбит Били билэн турар өссө күүстээх ситим үөскүүрүгэр төһүү болар булла диэбит. Аха, онно холобур оҕо бэйэтин баҕа санаатын этиэн сөп. Оччоҕо холобур төрөппүт соһуйуон сөп. Ээ мин оҕом маны баҕарар эбит дии. Биирдэ да күнү көрсө да илик эбит диэбит курдук. Онтон оҕо оччоҕуна эмиэ токуйдуур ээ мин төрөппүтүм холобур миигин кытта эмиэ бииргэ сылдьыан баҕарар эбит диэн онтон үөрэр, кэтэһэр. Оннук да булла дии, ситим күүһүрэр булла дии. Ситим күүһүрэр. Онотон холобура оҕолорбутун арай ыраах эбээлэригэр, эһээлэригэр улууска, дэриэбинэҕэ ыытар буоллахпытына дьэ хайдах. дьаһаналларын, хайдах көрөллөрүн, истэллэрин, эмиэ бу эбээлэр, эһээлэр эмиэ көрөхтөрүн сөп. Кинилэргэ туох ханнык сүбэлэргин биэриэҥ этэй? Оччоҕуна буллаах холобур итинник списиги эмиэ оҕо илдьэ баран сөп бэйэтин кытта. Уонна күн аайы холобур оҕону кытта телефонунан кэпсэтэн, кинини кытта кынтаагы сүтэрбэт гына хайдан бүгүн күнү атаардын диэн ыйытыахха сөп. Манна эмиэ биир ньыма баар. Оҕоттон холобур киэһэ ыйытаҕыт телефонунан баран дии. Бу күн туохтан үөрдүн, үс үөрбүт туохун түгэҥҥин кэпсээ, туохтан хомойдуун. Онно буоллаҕына холобур эрдэҕэс оҕо подросток буоллаҕына дии кини кэпсээбэт буоллаҕына бэйэҥ кэпсиигин онтон саҕаланар дии ол аата улахан киһи бэйэтэ эрийэн кэпсиир бүгүн мин мантан үөрдүм мантан хомойдум оччоҕуна оҕо оннук арыллан иһэр дии оҕо бэйэ үллэстэргэ үөрэнэр Уопсайынан оттон оҕоҕо төһөнөн элбэх болҕомто ууруллар Хоччонон ордук буоллаа дии. Онтон өскөтүн арай болҕомто тиийбэт түгэнигэр. Болҕомто тиийбэт түгэнигэр дьаханнык кутталлар үөскүөхтэрин сөбүй. Уопсайынан уһун өрөбүллэр маннык сынньалаҥ дии бу өйдөөтөххө сайыммыт уһун сынньалаҥ буолар буоллаа дии. Эмиэ да ыарахаттары үөскүтүөн сөп. Бастатан туран, холобур, пандемияны да санаатахха, ол бириэмэҕэ оҕолор куйаар ситимигэр хайаабыттара, зависимостьтара тутулуктаммыттара. Ол курдук оҕо телефонтан, компьютертан арахпакка, бачча үчүгэйгэ таһырдьа тахсыбакка дьиэҕэ олох олоруон сөп. Онно буоллаҕына доруобуйата да мөлтүүр, уонна ол куйаар ситимигэр кими кытта кэпсэтэрин эмиэ билбэппит, тугу кэпсэтэрин билбэппит, ол оннук кутталлаах. Ол иһин манна буоллаҕына хонтуруол наада, хас чаас холобур олоролорун диэн оҕо уонна киниэхэ эмиэ били эппикки курдук ити эйгэтин более маннык туох гыныахха наада разнообразный диэбит холобур лааҕырга ыытан кинилин холобур биир өрөбүлү бииргэ атааран да маннык токуйдаатаха уон эрэ өрөбүллээх буоллахпыт уонча эрэ өрөбүллээхпит сайын ол иһин обязательно манна оҕону кытта бииргэ атаарыахха наада бириэмэни бодоруһуохха наада оҕону кытта иккис өттүнэн буоллаҕына оҕо таһырдьа сылыйан күн уһаан дьиэтигэр олохто кэлимиэн сөп, бор босхо барыан сөп. Манна буллаҕына куттала диэн куһаан дьаллыкка түбэһиэн сөп. Тойдорой төрөппүт ханна сылдьарын билбэт буолуон сөп. Кими кытта доҕордоспутун эмиэ хороҕор киһи билээччитэ суох. Ону сүрүннээн мин бүгүн ити электроннай табахтааһын туһунан кэпсиэхпин баҕарабыт. Электроннай табахтааһын или атыннык эттэххэ вейпинг диэн баар буолбут. Уонна научнай чинчийии гигиена институтун көрдөрүүтүнэн лаппа намтаабыт. Ити оҕо боруобуйдуур хааһа лаппа намтаабыт. Уже где-то 10-11 саастаах оҕолор уже боруобуйдууллар. Тоҕо диэ, тоҕо диэтэргэр электроннай табах билигин современный гаджет курдук көрүҥнээх, дьирикээн өҥнөөх, амтана буолла минньигэс сыас курдук паара эмиэ Барыта ол сыаллаах оҥоһуллар буолла дибит да ол иһин олох кутталлаах угаайы угаайы олох угаайы буолан турар оҕолор буоллаҕына оннук гаджеттаах оҕолор бэйэлэрин били крутой курдук хананаллар бары бииргэ оҕолобор хаччыны бырахсын атыылаһыахтарын сөп онон кутталлаах ол иһин була төрөппүт эрдэттэн бу электроннай табах куһаҕанын билэн оҕотун хэрэтиэхтээх. Холобур буоллаҕына никотин били итийэн паарынан киирэн дии туоха айаҕы күөмэйи быһа сиэн сөп. Тыҥаны даҕаны сиир. Тыҥаны быһа сиир, мэйии туохтарыгар эмиэ тымырдарыгар дьайар, дьайар. Хаҥа били үүнэн эрэр оҕо мэйиитигэр олох дьайар. Ол иһин куһаҕан тутулукка оҕо түбэһиэҕин сөп. Ону быһааран биэриэххэ наада буоллаҕа. Ону оҕоҕо быһааран биэриэххэ сөп наада. Төтөргөр мин практикабын сорох дьоннор ону өйдөөбөттөр, даже улахан дьоннор ону өйдөөбөттөр. Туох көннөрү табахтааҕар өссө кутталлаах. Оннук баа буоллаҕа дии. Охсута олус улахан. Итиэн эттиҥ дии, Мария Дмитриевна, ньымаларгын эттиҥ диэтэрдэ. Маннык ньыманан киһи оҕотун кытары өссө ордук ситимин күүһүрдүөн сөп, бодоруһуон сөп диэҥин эттиҥ. А бодоруһарын оҥоруон сөп диэҥин эттиҥ. Итиниэхэ буллаҕына холобура бile көннөрү эн бүгүн тугу гынныҥ диэн буолбакка бу эн туохтан үс туох ханнык түгэннэртэн үөрдүҥ диэн ыйыт диэтиҥ дии. Итиннэ маннык хадары сиһилии тохтоотоххо өссө кэпсиэҥ да. Өссө ханнык инник ньымалар бааллар холор оҕону кытары бодоруһар. Онтон оҕону кытта бодоруһар ити былаана бииргэ эппитим курдук былаан оҥорор диэн. Онно дьэ тугунна диэн ботах туохтан хомойдун, туохтан үөрдүн диэн. Онно былаана бодоруһар диэн оҕоҕо холобур. Аха, билигин кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэттэн салгыахпыт, биһинни бирге болар. Сайын кэмҥэ оҕобут тас эйгэтин хайдах харыстыыр туһунан биһиэхэ медицина психолога Мария Дмитриевна Леонтьева сэһэргии олорор. Мария Дмитриевна онуттан ити ньымаларгын эттиҥ дии. Ити ньымалары өссө төгүл дьахатлаан этиэххэ уонна өссө туох ханнык сүбэлэри биэриэххэ эбитэрбиттэргэ. Сайын саҕаланыыта оҕолору кытта бииргэ испиисэк оҥоруохха сөп. Биэһэн туохтан хаамай үөрэр дьыала биэһэн дьыаланы оҥоруохпун сөбүй диэн. Киһини үөрдэр. Киһини үөрдэр бу сайын диэн. Ол холобур эппитим курдук күнү көрсүү, ардах анныгар сүүрэбит, балыктыы барабыт, именно били киһини үөрдүөхтээх. Сорук сорук курдук буотах. Үлэ курдук ылыммаппыт. Үлэ курдук ылыммаппыт. Онтон иккиһинэн буллаҕына киэһэ аайы оҕоттон үс түгэнтэн ханнык үс түгэнтэн бүгүн үөрдүн, туохтан хомойдун диэн ыйытыахха уонна бэйэҕит эмиэ кэпсиигит, төрөппүт эмиэ кэпсиир. Бу эмиэ чугас сыһыаны оҥорор. Наһаа дьайыылаах ньыма буолуохтаах. Уонна буоллаҕына үгэс туох эрэ хаҥа үгэс оҥоруоххутун сөп. Холобур, билин Дьокуускайга сүүрүүнэн аһара үлүһүйэр буоллулар. Ол курдук оҕону кытта сарсыарда тахсан сүүрүөххэ сөп, болуоссакка зарядка бара сылдьыахха сөп, тыаҕа эмиэ сүүрэр билигин условия барыта баар. Онон буоллаҕа сайыны мээнэ били ааспатын гына хаҥа үчүгэй маннык дьиэ кэргэҥҥэ үгэстэр баар буоллуннар диэн үчүгэй баайа биһиэхэ туох баар шанс баар диэххэ сөп. Маннык баа буоллаа дии. Онтон ити куһаҕан дьаллыктар тиэмэлэригэр тохтоотоххо өскөтүн холоро оҕоҕо боруобалаа индир буоллахтарына кини хайдах туох диэн акаастыахтааҕый хайдах эппиэттэхтээҕий ону хайдах сүбэлиэхпитин сөбүй Манна була оҕону суох диэн тылга үөрэтиэххэ наада. Тоҕо дьиэтэргэр биһиэхэ культурабытыгар оҕону наар этэбитчи маннык гын, оннук гын оҕо истиэхтээх. Хороҕор истигэн оҕоннукка түбэһэн хаалан сөп. Ол иһин буоллаҕына этиэххэ сөп. Бу суох диэн була эн куттанар диэн буотах, эн бэйэҕин убаастыыгын, эн доруобуйаҕын харыстыыгын, эн өйдүүгүн бу манны куһаҕан дьаллыкка түбэстэхпинэ миэхэ доруобуйар буорту буолуо диэн ол иһин ситуацияҕа суох диэххэ наада диэҥҥэ үөрэтэр олус важный аха тоһоҕостоох Онтон ити компьютер оонньууга олоруутугар эмиэ хайдах быһаарыахха сөбүй холобура ханнык тылларынан тиэрдиэххэ сөбүй Манна буоллаҕына компьютерга киирэн хаалбыт оҕону төптөрү таһаарар ыарахан. Ону буоллаҕына оҕоҕо бу тулалыыр эйгэ үчүгэйин көрдөрүөххэ сөп сөп. Онно буоллаҕа биир күнүнэн буотах холобур буолуох олорох киирэн хаалбыт куйаар ситимигэр киирэн хаалбыт оҕоҕо обычно дьоннор холобур этэллэр бүттэ бүгүн араарабыт компьютеры диэн. Ол оннук үлэлээбэт, оҕо олох кыыһырыаҕа, сордонуоҕа. Ол иһин буоллаҕына манна туох постепенный метод эрэ барсар. Чаһыытын били маны кыччатан иһэҕит, кыччатан иһиэххэ наада. Уонна буоллаҕына аан бастаан ол оннук оҕо өйдүүрүн кытта кинини кэпсэтиэххэ наада. Дьиэнэн бартын баһааран үчүгэй батып кыһырбакка баһааран биэрдэххэ оҕо бартын өйдүүр ээ. Оҕо бартын өйдүүр уонна манна бэйэтэ төрөппүт холобур буолуоҕун наада. Холобур аһыы олорон телефоннаах аһыыр төрөппүттэр бааллар дии. Ону оннук холобур биһи дьиэ кэргэммитигэр маннык быраабыла баар. Аһыы олорон ким да телефона суох буолуохтаах дии. Иһин кистэлэ суох эттэххэ төрөппүттэр бэйэлэрэ да телефоммутун тутан бара сылдьааччыбыт. Ол ону төрөппүт бэйэтэ кыччатыан наада. Кини оҕо поведениета төрөппүтүн иэккилитэ буолар. Оннук бааллаа дии. Мария Дмитриевна бүгүн кэлэн дьэ биһиэхэ сэһэргээбиккэр, үлэҕиттэн быыс булаҥҥын көрөөччүлэрбит бэйэт олус интэриэһиргээн истибит буолуохтаахтар. Олус мин санаабар дириҥ туһалаах кэпсэтии буолла. Онуттан өссө даҕаны биэрбитигэр кытта кэлэр буолар диэн ыҥырабыт. Махтанабыт. Көрсөххө диэри. Көрсөххө диэри. Внимание! Восьмая спартакиада пенсионеров России объявляется открытой! 77 регионов. Команды соотечественников из Белоруссии, Казахстана и Финляндии. 720 серебряных спортсменов. 9 видов спортивных состязаний. Лучшие площадки Санкт-Петербурга. Самое масштабное постановочное шоу с флагами Российской Федерации в вашу честь! Улуу Кыайыы аҕыс Ийэ дойдуну көмүскээччи сылларыгар анаммыт өрөспүүбүлүкэ пенсионердарын спартакиадата үрдүк күрэлээхтик дьэ бу бэс ыйын алтыс ахсыс күннэригэр ыытыллаары турар. Хамаандалар номнуо олус элбэх улуус сайаапкалаата. Ол иһигэр үрэхпит иһин хоту улуустартан эмиэ бааллар дииллэр. Биһиэхэ ыалдьытты кэллилэр Святослав Федорович Скрябин, физическэй култуура уонна маассабай спорт управлениетын салайааччытын бастакы солбуйааччы, үтүө күнүнэн. Гаврил Викторович Трофимов, маҥнайгы категориялаах судьуйа, бэтэрээннэр спартакиадаларын сүрүн сэкирэтээрэ, Саха Республикатын физическэй култууратын уонна спордун туйгуна. Үтүө күнүнэн. Юрий Антонович Михайлов, Саха сирин пенсионердарын союһун бырабылыанньатын бэрэссэдээтэлэ. Үтүө күнүнэн. Көстүбүтүн саҕалаатахпытына, биллэн турар тэрийээччилэртэн саҕалыахха, кимнээх тэрийээччи буолалларый, баҕа сидьиэхэ сэһэргэ. Үтүө күнүнэн. Күрэхтэһиитин тэрийээччилэр диэн эти биһи бу спорт министерствота бар, министерство труда бар, уонна социальный фонд. Ону улана бу аҕа саастаах түмсүтэ фонд пенсионеров диэн онтон Союз пенсионеров. Союз пенсионеров. Ол тэрийэбит. Онтука бу үһүс сылбытын. Буолар. Сүрүн сыала-соругаттан туох буоларый? Мин билэрбинэн сүүмэрдинэр команда тэриллэр да? Аха. Сыала-соруга диэн бу аҕа саастаахтарбыт оҕолор деп пенсияда хамарыннар таах олорон хаалбакка хамсаны имсэни сылдьаллар диэн тэрийии бу күрэхтэһиибит именно тэриллэр. Уонна улаана эдэр көлүөнэҕэ, эдэр ыччаттарга пропагандалыыллар буолла спорду. Биллэн турар. Олус үчүгэй харыскалары көрөбүт. Бу киһи көрөн олох манна чахчы холобур оҥостор. Аҕам саастаахтарбытын. Кинилэр спортка холобура эрдэттэн сыһыннаах да дьоннор бааллар. Бу спорду кэлин даҕаны таптаабыт дьоннор бааллар буоллаайы. Оннук буолла. Бары иһин бир улахан спортсмен буолахтар. Ким кыттыан баҕалаах бу холоро биһиги бастакы этаппыт темаҥа улаана улуус иһигэр нэһилиэктэри бэйэлэрэр сүүмэрдиир күрэхтэһии оҥороллор. Онтон улууска отбордаммыттар манна кэлэннэр иккис этабыгар республикаҕа бу киирсэллэр спартакиадабытыгар. Онтон буллаҕына бу ол түмүгүнэн биһи онно республика сүүмэрдиир хамаандатын оҥорон таһаарыахтаах. Оҥорон таһаара буллахытчы. Ол ата холура манна ирдэбиллэргэ холура туох киирэрий? Ирдэбиллэр диэн бааллар да? Атын бу спартакиадаҕа аҕам хаастаахтар эр дьоннор алтын хаастан үһэ кытталлар. Уонна дьахталлар биэһэн биэс саастан үһэ. Оата пенсиятахха бу дьоннор кыттыахтарын сөп. Онтон атын улахан ирдэбил суох. Онтон атын самое главное атын улууска пропискалаах буолуохтаахтар эбэтэр куоракка эбэтэр буоллаҕына төрөөбүт сирдэрэ онно буолуохтаах. Сүрүн ирдэбилинник. Оннуттан шахмакка биир эрэ көрүҥҥэ маастар кыттыан сөп диэн Россия маастара уонна көрүҥнэргэ онтон аллара намыһах разрядтаах спортсменнар буолуохтаахтар диэн. Ол аата массовай өттүгэр болҕомто ууруллар. Сайаапкалар ылылла тураллар. Заявкалары оттон бу пока предварительно быйылгы спартакиада 25 команда кыттыахтаах. Ол иһигэр хетте хотулуустар. Хетте. Сетте. Ага. А так мандатная комиссия биһа алтыска үлэлиир. Онно уже хас команда точно кэлбит онно биллиэҕэ. Толору командалар эмиэ бааллар, толору тоһуох командалар эмиэ киирэллэрэ көҥүллэнэр. Көҥүллэнэр. Дьэ, ханнык көрүҥнэр баалларый? Ханнык спорт көрүҥнэрэ баалларый? Так, атын биэс личный кыттааччылардаах күрэхтэр бааллар. Холобур, пулевой стрельба, остуол тенниһэ, шахмат, плавание уонна сүүрүү биир километргэ. Онтон өссө үс команданан күрэхтэһии бар. Комбинированная эстафета диэн улаата команда барыта сүүрэр уочаратынан на туохха бириэмэҕэ. Уонна дартс күрэхтэһиитэ бар. Команда барыта быраҕар, ол шкота ааҕыллан эмиэ быһаарыллар. Уонна өссө биир күрэхтэһиибит хаҥа киирбит көрүҥмүт. Урут буоллаҕына ГТО киирэр этэ. Ол гынама вне зачета диэн нууччалыы эттэххэ буолар этэ. Быйыл буоллаҕына ол көрүҥ эбэһээтинэргэ киирдэ. Ол иһин түөрт эр киһи уонна түөрт дьахтар бэйэлэрин ступеннэригэр эмиэ туттараллар. ГТО ол үс көрүҥүн туттараллар. Онно буоллаҕына анины оттон отжимание диэн буолар буол дии. Аны ступеннэртэн көрөн саастарыттан көрөн муостаттан, скамейкаттан, онно устуултан диэн. Уонна тесно гибкость диэн, вот имигэстэрин быһаарабыт, туран эрэ наклон вперед. Уонна үһүс көрүҥмүт поднимание, опускание туловища диэн, пресс хачыйдааһына диэн. Үс көрүҥ түмүгүнэн бальная система буолуоҕа. Хаамай кырата биир балл, хаамай элбэҕэ 100 балл. Ол баала ким хаста оҥорбутунан онон баал тахсар. Уонна команда ахсаана уопсай баал ааҕыллан команда түмүгэ тахсыаҕа. Үксүн хадамына ГТО көрүннэрэ диэххэ или хайдах Да, ол всероссийскай комплекстан ылыллыбыт упражнениялар. Онтон төһө аҕам саастаах киһи дьахабыллары бу маннык спартакиада? Аҕам саастаах пенсия тахсыбыт дьоннор интэриэстэрэ элбэх. Кинилэр бэйэлэрин доруобуйаларынан үчүгэйдик бу дьарыктаналлар кэнники кэмҥэ. Ити хаалыктаах хаамыынан, хайыһарынан, сүүрүүнэн уонна ырыа-тойук диэн онтон ол пенсионердарга буоллаҕа дии. Россияҕа ыытыллар ырыа конкурстара буолаллар. Поединки хоров диэн онно биһигиттэн хаста да кытта сылдьыбыттара. Уонна саастаах дьонно билигин компьютеры уонна ити смартфону баһылаан эрэллэр. Онно үөрэтии барар, биһи үөрэтэбит. Уонна бу аҕыйах хонуктааты бэйэбит эмиэ республикабыт иһигэр чемпионат ыыттыбыт. Билигин хамаандабытын хомуйаммыт бу ый бүтүүтүгэр Россия кыттыахтаахпыт. Ону оҕолу эбэтэр очно, эбэтэр онлайн кыттыахха сөп. Онон то көрүҥ элбэх. Онон сааһырбыт дьоннор доруобуйаларын туһугар физкультуранан дьарыктаналлар. Ити физкультура диэн дьон барыта дьарыктанар дьарыга. Онтон спорт диэки өттүгэр чугаһатар буоллаха бу спартакиада. Бу спартакиада быйыл онус төгүлүн ыытыллар Россияҕа уонна бу туохха кэнники это постсоветское пространство диэбит дойдуларга вообще Европаҕа даҕаны бу пенсионердар саамай улахан спартакиадалара. Онно бу урукку Советскай Союз государстволарыттан кытта кэлэн кытталлар. Холобура аҕыһуонтан тахса регион барыта кыттар биһиэхэ. Уонна бу атын дойдулартан, Финляндияттан иҥин кэлэннэр кытталлар, ыҥырыллан. Онон сүрдээх киэҥ далааһыннаах, үрдүк таһымнаах буолар. Оны ити этэн аһардылар, улахан маастардар кыттыбаттар диэн. Ити Россия рейтинг диэн бар, ханнык баара спорт көрүҥэр ол рейтингэ киирбит дьоннор кыттыбаттар. Ол аата маассабаһын аллараттан, новичоктан саҕалаан ол маастарга кандидакка диэки кыттыахтарын сөп. Онон көрдөрүүлэр үрдээх үрдүк биһи бу хас да төгүл кытынныбыт. Онно көрдөххө чахчы бэриниилээх дьоннор кытталлар. Уонна хаста төгүллээх кэлэн кытталлар. Биһиги үчүгэй көрүҥмүттэн ытыы. Икки төгүл биһиги миэстэлэһэ ырыттыбыт ытыы. Намтан Петухов диэн иккис миэстэ буолбута. Бүлүүттэн Мария Догоюсова. эмиэ ытыыга иккис миэстэ буолбута. Уонна шахмакка куһаҕана суохпут. Чуосунан көрүҥнэргэ барытыгар куһаҕана суохпут. Туох хааман үрдүк көрдөрүүлэрбит 16-17 сен. Бу уонча хамаандаттан куһаҕана суох көрдөрүү. Онон биһиги биһиги спортсменнарбыт таһымнара үрдүк. Онон дьэ бу спартакиадаҕа дьэ ону талыахтаахпыт. Онотон спартакиада диэн улуустар истэригэр бэйэлэрин тиринэ күрэхтэһии буолла дии. Холобура бастакы улахан көрдүүнү хитиспит Нам улууһа. Икки төгүл бастаабыта. Онтон былырыын иккис буолбута. Билигин Дьокуускай куорат бу кэнники кэмнэргэ кыттыһан кини тахсан эрэр. Онто ити промышленнай оройуоннартан Алдан көхтөөхтүк кыттар. Оннан көрдөрүүлэр эмиэ куһаҕана суох. Онон бу спартакиадаттан биһиги күүтэбит бастан туран бу саастаах дьонор физкультуранан дьарыктаналларыгар көҕүлүүр көрүҥ буолуохтаах. Онтон эдэр өттүгэр бу саастаах дьоннор үрдүк ситиһиилэри, спортка үрдүк ситиһиилэри балтоннар биэһин биэстэрин ааһан бараннар ситиһиэхтэрин сөп диэн кинилэри көҕүлүөхтээх. Уонна онтон биһиги бу Россияҕа буолар спартакиадаҕа кыттарбытыгар сүүмэрдээн онно билимнэниибитин саҕалыахтаахпыт. Олус үчүгэй видеолар, харскалар киһи көрөн олох биле чахчы холобур оҥостор. Бу кубоктары көрөбүт, мэтээллэри көрөбүт, баһаста футболунан сэһэргээн эрэ биһиэхэ. Ханнык кубоктар туралларый, ханнык медаллар сыталларый? Бу ортотугар турар бастакы миэстэ бу турар кубокпыт. Бу уопсай түмүккэ улаана улуустарга бериллэр кубоктарбыт тураллар. Бастакы, иккис, үһүс. Буоллаана спартакия бу маннык медалынан наҕараадалыахпыт пенсионердэрбитин. Үчүгэй көрүҥнээхтэрди. Аха. Буоллаана инитер именно бу күрэхтэһэ дьоннор. Оонньууну оонньуу дьаллар бу онтон бу кэннитер буллаана именно спорт министерствотын туга бар. Логотиба, эмблемата. Уонна именно спартакиадабыт аата Билемете. эмблемата эмиэ бар. Киһи эрэ бу медаллар тустарын иһин күрэхтэһэ баран баарар курдук көрүҥнээхтэр дии. Аха. Сөп. Онуттан Ити комплекс упражнений утренней зарядки диэн баарда. Ити балаһыанньаҕытыгар көрбүтүм. Ити тугуй? Комплекс утренней гимнастики диэн оттон урутуруккаттан бар. Открытиеҕа команда бара кэлбитин кэннэ открытие бүтэһигэр дьон настроениетын көтөҕө таарыйа пример курдук бу биһиги аҕам саастаахтарбыт маннык дьарыктаналлар Бу маннык хамсаныылары хасыар доҥоруохха сөп диэн эдэр ыччакка пример курдук маннык көрдөрөллөр. Это туох не зачета диэн. Просто бэйэҕэ хамсанан итиһиини хайдах дьарыктыахха сөбүн. Ити российскай чемпионакка эмиэ бар спартакиадаҕа. Онно дьэ кэлбит спортсменнэр эрэ буолбакка, тэрийээччилэр, чиновниктар бука бары дьэ ол тугу сарсыардааҥҥы гимнастиканы оҥороллор. Олус биле үөрдэр, көххө киллэрэр тэрээһин буолла дьэ биллэн турар. Онтон кыттааччылар хаамай аҕам саастаах кыттааччы сааһа төһөнүй? Ара сылын сылын аайы араас буолар. Аҕыһуоныттан тахсыбыттар бааллар. Төтөҕүһуонуттан тахсыбыт пока уох билэрбинэн аҕыһуонуттан тахсыбыттар бааллар. Уонна Россия туох диэн номинация тэрийэллэр. Хаамай ыраас сиртэн кэлбит диэн. Элбэх тугунан транспорт көрүҥүнэн айаннаан бу спартакиаданы булбут кыттар диэн. Онно биһигиттэн эмиэ биирдэ бириистэһэн тураллар. Онно атынан айаннаан, массыынанан айаннаан, туохха уунан айаннаан кэлбит кыттааччы. Кыттааччы, бэлиэтиир хөп булла дии. Оннук. Дьэ табаннан эрэ айанныылыкпыт. Ындык. Уонна Упсанын бу маннык массовый это спортка кэлии бу массовай спортка ити сарсырдааҥы сэрээккэлэрбит эмиэ буолаллар. Инньэ дьэ бу кэлиҥҥи сылларга олус көхтөөхтөр дьи. Упсанын хайа баҕар саастаах дьоммут. Итиниэхэ эһиги бэҕэт бу спорт эйгэтигэр чугас дьон быһыытынан туох ханнык ыҥырыыларгытын биэриэххит этиэххит этэй? Ити кэлиҥҥи бириэмэ бу сарсыардаҥҥа эһэрээккэбит тахыы норуот элбээтэ. Билигин буллаҕына 18 быласаакканан бардыар зарядкалар буола тураллар. Онно хас биирдии инструктор барыта сыһыарыллан уже сырдаа кинилэр эрээккэ кэлэн дьарыктыыр. Сырдааҥы Олус көхтөөхтөр дьэ дьоннор. Аха. Оннук кэлэн хамсаналлар. Элбэх киһи буолан иһэ кэлин биримэ. Онон хасырда тураҥҥыт уугутун иһэн баран баһаалыста кэлэҥҥит дьиэҕит таһыгар бу оройуоннарынан площадкалар бааллар. Онно кэлэҥҥэ көхтөөхтүк кыттын, хасырда бэйэҕитин ууннарын, эккитин хааҥҥытын дьарыктаан. Барыытыгар онно именно инструктордар бааллар сэрээккэни ыытар. Ким баҕалаах бэйэтэ киирэн эмиэ сэрээккэни оҥорторон сөп. Аттаах суоллаах спортсменнар кытта ыыталлар дии? Аттаах суоллаах спортсменнар кытта бааллар. Уонна? Итиннэ минэ биэхпин сөп туох диэн бу кэнники кэмнэргэ биһи республикабытыгар физкультурнай уонна спортивнай хамсааһын сүрдээхтик кэҥээтэ, дириҥээтэ уонна көрдөрүүлэр бары көрүҥнэргэ үрдүк буоллулар. Онон бу спартакиаданы бу биһиги пенсионердар түмсүүлэрэ ыытарга кыттыспыппытынан арый чугас соҕустук бу спорт министиэристибэтин уонна кинилэр үлэһиттэрин кытта билсиһэр буллум. Онон дьэ үрдээх бары бэриниилээх дьоннор, үрдээх түбүктээх уонна кырдьык даҕаны этэргэ дылы бэйэлэрин спортивнай көрүҥнэрэ профессионал буолбакка тэрийээччи быһыытынан сүрдээх үрдүк таһымнаахтар. Ити Манчаро оонньуулара, ити спартакиадалар, ити буолар күрэхтэһиилэр биллэн турар туох да сүрдээх элбэх тэрээһини уонна сатабылы уонна дьулууру эрэйэллэр тэрийээччилэртэн. Онон дьэ бу Спирдиэнэп биһи миниистирбит Леонид Николаевич салайааччылаах структуралара бары бэркэ үлэлииллэр. Онон түгэнинэн туһанаммын махталбын биллэрэбин бу кырдьаҕастар ааттарыттан. Алыс үчүгэй. Аха. Оттон бу аҕам саастаахтарбыт күрэхтэрэ спартакиадалара сылтан сыл аайы улаатан иһэр. Аан бастаан сүүрбэкки сыллаахха буолбукка холобура тоҕус команда этэ. 23 сыллаахха 13 команда. Былырыын Мылаана 20 команда кыттыбыта, быйыл бу 25 команданы күүтэбит. Онон маннык спартакиада улаатан иһэрэ наһаа үчүгэй. Онон өссө даҕаны ким баҕар кэлэн кыттыан сөп. Тоҕо эбэһээт полная команда диэн буолбатах. Улуускут чиэһин кэлэн ким баҕар кэлэн көмүскүөҕүн сөп. Главное сааскы төп түбэһин наада. Быйыл булла ити хоту улуустарбыт элбээтилэр. Элбээн иһэллэр ити кэрэхсэбиллээх. Оннук. Сылай бүтүн хэтте район улус кэлэр диэтигитчи. Олус элбэҕи этэр быллаадьы биллэн турар ити. Сыллата эбиллэ тураллара улустар, командалар. Онто биһиги биһиги биэриибит чөл чэгиэн олоххо аналлаах биэрии. Онон дьэ бу көрөөччүлэрбитигэр, үгүс элбэх көрөөччүлэрбитигэр биир-биир дьэ бэйэҕит бу доруобуйаны хайдах көрүнэ, харыстана сылдьалларын туһугар баҕаналаргытын, сүбэлэргитин эмиэ биэрэргит эбитэ буоллар наһаа үчүгэй буолуо этэ. Ити эппитим курдук биһи биир спорт эйгэтигэр баар дьоннор бары хасырдааҥы билиҥҥи бу маайыттан уже тэрийэ сылдьабыт. Аны хасырда таххан бары хэрээккэлээн кыра хаастан аҕа саастаахтарын кытта бары таххаҥҥыт сэрээккэлээн торуйбатын көрүнүн Хамсаныы, эрчиллии барыта те күҥҥэ холобура чаас таҥара устата хамсаннахха, эрчилиннэххэ киһи доруобуйатыгар туһалаах диэннэр суруйаллар дии. Онон биллэн турар, олох били кыраны даҕаны буоллар киһи бэйэтин көрүнэ сырыттаҕына олус элбэҕи доруобуйатыгар туһалааҕы ылынар буоллаа дии. Алгы? Уонна те те баар неме эппитим курдук спартакиада улаатан иһэр. Аҕам саастаахтарыттан биһиэхэ барыбытыгар эдэр дьоҥҥо оҕолорго бэйэлэрин примердэринэн бу маннык спартакиадаҕа дьоллоххо дьулуһууларын, бэйэлэрин доруобуйаларынан результаттарынан даҕаны диэххэ биһиэхэ пример буолаллар. Онон кэлэн кыттыҥ, дьоллоох буолуҥ, доруобуй буолуҥ. Ото көрөөччү быһытан тиийиэххэ сөп дуо? Да, бу программаҕа көрүөххүтүн сөп. Бу ханна буоларын сразу этэн кэбиһэбин даччоҕуна. Бу бастакы күрэхтэһиибит шахмат уже бэс ыйын алтыс күнүгэр шахматный центрга саҕаланыаҕа. Онтон Хэттискэ остуол тенниһигэр уонна ытыы Дохсун спортивнай комплекска буолуоҕа тоҕус чаастан. Харбааһын Чолбон бассейныгар былааннанар тоҕус чаастан. Уонна бу же күн ГТО норматын туттарааһына 4 чаастан төрдүс нөмердээх спортивная школа буолуоҕа. Тохсуска биһиэхэ уже туох команднай күрэхтэһиилэр аһылыныахтара. Ол иннигэр легкая атлетика күрэхтэһиитэ буолуоҕа Туймаадаҕа. Уонна команданан күрэхтэһиилэр дартс, комбинированная эстафета эмиэ төрдүс нүөмэрдээх спортивнай школаҕа эбиэт таҕына уже саҕаланыаҕа. Уонна киэһэ сэттэ чааска үөрүүлээх түмүктээһин буолуоҕа награждение. Онно барытыгар ким баҕар киирэн көрүөҕүн сөп, бэйэлэрин дьоннор өргөддьэн, бэйэлэрин командаларыгар кэлэн ыалдьытгытыгар, ыалдьаргытыгар ыҥырабыт. Главное, ийэлэри, аҕалары, эһээлэри, эбээлэри кэлэн ыалдьаллар. Ол оннук элбэҕи билэр. Оннук бээ ол билин турар. Түгэнинэн туһанан мин саастаах дьоннуга пенсионердэр баҕарыам этэ. Пенсияҕа таҕыстыбыт диэн олорон хаалымаҥ. Туох интэриэһинэй дьарык баарынан дьарыктаныҥ, спордунан дьарыктаныҥ, үҥкүүлээҥ, ыллааҥ, хоһоонно, кэпсээннэ айыҥ, компьютеры баһылааҥ уонна олоххо көхтөөх буолуҥ. Ким олоххо көхтөөх, ол уһуннук олорор. Олус үчүгэйдик эттигит. Чахчы көрөөччүлэрбит бэйэлэригэр олус туһалааҕы ылыммыттара буолуо, ким эрэ спордунан дьарыктанан баҕарбыта буолуо, ким эрэ күннээҕи олоҕор бэйэтигэр бу хаатар кып-кыратык чаас аҥаарын устата тахсан дьиэтин таһыгар хаамтаҕына эмиэ олус элбэх туһаны ыларын өйдөөбүтэ буолуо. Онон ытыктабыллаах ыалдьыттарбыт бүгүн кэлэн биһиэхэ сэһэргээбиккитигэр махтанабыт. Спартакиада олус үрдүк күүрүүлээхтик, көхтөөхтүк, үрдүк таһымнаахтык ааһыа диэн олох бүк эрэллээхпит. Аҕам саастаахтарбыт этэҥҥэ дьэбээлэрин тургутан көрдүннэр диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Онон дьэ бу Улуу Кыайыы 80 сылыгар уонна Ийэ дойдуну көмүскээччи сылларыгар анаммыт республика пенсионердарын спартакиадата бу бэс ыйын алтыс ахсыс күннэригэр ыытыллаары турар. Командалар номнуо бу 25 улуус сайаапкалаата диэннэр биллэрэллэр. Ол иһигэр үөрэхпит иһин сэттэ хоту улуустан эмиэ кыттааччылар кэлээри тураллара күүтүллэр. Тэрийээччилэр Саха Республикатын спордун министерствота, Үлэ уонна социальнай сайдыы министерствота, физическэй культура уонна маассабай спорт управлениета, пенсионнай пуонда Саха сиринээҕи салаата уонна Саха сирин пенсионердарын союһа диэн спорт министерствотын пресс-службата иһитиннэрэр. Тыктыбылаах ыалдьыттарбыт, махтанабыт. Биһи баҕаһыналарбытын баҕас тиэрдээрин кыттааччыларга уонна токыларынан биремэлэх булаппытына тиэмит хайан даҕаны ылдьахпыт. Махтанабыт, көрсөххө диэри. Көрсөххө диэри. Манан биһи биэри түмүктүнэр. Көрсөххө диэри.